US ka hon hlan ah ka theih ngaingaimi cu hika BBC Khrihfabu le Adelaide Chin Christian Church hi ai lo tuk an ti i zei ko thla kan i lawh hnga ti kha ka ruat lengmang i kan i lo ngaingai tak tiah ka ruahmi cu biakinn van luh ah hin kannih sin i thawngṭha chim ahcun hiti bak phun in i her ve hau i nannih zong hi cuti bak cun si i nihin ka hong dir hrimhrim ah hin ka hna ngam taktak khi si ti kha hmaisabik ah van chim ka duh. Kannih hna USA hna nan kan phaktermi ruah tikah hin Pathian sinah i lawm lo awk hi ṭha lo. Kei hna hi ka khua hi Lungler si i ṭio kap taktak si i chuk le cho lawng te kai pengmi khua hna in van si i cowboy umnak Dallas khua hi tluk in ka theih lengmang rih hoimi cu US mino ah hin hika mino tluk i a felmi le ṭhami an um lo ti hrawnghrang hna i training hong pek mah cu i saya thawng hna hi Lungler hrawng in saya thawng ti khi Halkha hrawng i music thiammi ti i hla taktak i kan rak cuanhmi chat hna hi music training hna hong pek ka hei ti. Cun nihin ni hna saya ceu hna van um i music pe ding hna i ka van si ve mi kha ka ning cu zak ngai ve nain sia thawng zong hi ca kan i kuat ah nan chat i music pek ding ngai cu ka ning zak pah e ka ti nain nan ka sawm ve ca khan van ṭhat hei ti ko ning ka ti i ka rak ra ve i pastor te nan cung le Khrihfabu vialte hruaitu le mino nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin hna hika ah Laimi ah music lei kan pa Pa Ceu zong a rak ra, cun a dang tete zong sahlawh tete zong hika ah nanmah thawng bakin vanlawng ticket hna an ka cawkpiak i voi tampi hmuh ka duhmi hna minung tampi he hna zong i tonnak caan ṭha, chungkhar sahlawh he hna zong i tonnak caan ṭha nan ka neihter khawh ca hin kai lawm tuk. Ka lungthin tak tein pakhat chim ka duhmi cu mi vanṭha ngaingai nan si ti bak ah ka ruah. Cucu zei ruangah ti si ahcun nan hruaitu pawl le nan mino le ka zoh lengmang hna tikah hin a puitling taktak in khua ruatmi Khrihfabu nan si. Nan pastor te an lungthin put le an cawnpiak ning tete le mino bia nih ruahnak hna ah ka vai tel ve le an biaruahmi ka ngaih ah hin ka thling hna za a puitlin tuknak ah hin cu tluk tiang in Khrihfabu ṭha nan ser khawhmi hi kai lawm tuk ve i nihin ni caan ah kei nih pelte ka thiammi te atu an chim bantukin pawi hlasak hei ti phun kha ka uar ngaimi si i mah cu te cheuhboh ah ka rak rat ve nakin nan Khrihfabu in kan Khrihfabu kan ṭhithruai tampi cawn dingmi Khrihfa nunzia le ṭhithruainak ah tampi kai tlunpi ve ti kha van chim ka duh i nan zate cungah kai lawm. Kha vial khan lawmhnak cu za phot selaw pastor te hi thawngṭha chim sau hi kan hmang ngai i cucaah cun thawngṭha lei tu ah khan lut ko hna usih law ti kha chim ka duh i Laimi hi ka ruah lengmang tikah ramdang tete ka kalnak zong ah hin kan zai pah tuk ko rua ti ka ruah caah hin ka kalnak poah hin voikhat tel cu zai ṭhatnak lo ṭhatlonak le ai lawmmi si herhnak hi ka chim lengmang i nihin ni caan zong ah hin projectile in an ka kahpiak lai i si ai lawmmi maw kan si lai a zaimi ti kha a si lai i keimah ka chimmi nakin Baibal caning te khan kan chim ko lai caah khan Baibal ca nih a kan pah sual si le kanmah tu kha hohmanh pumpak in kan theihmi ngaingai hna kha nan um lem lo. Rawl hrawn nan ka kawh zongah a ṭhami lawng te kha kan vai ruah hna i theih ruangah khan cun zeihmanh kha chim awk zong um lo. Cun pastor te inn zongah ka tlung lo i nan Khrihfabu kong zong tampi ka theih, hotel te khan ka um ko i cucaah cun Bible ca nih an pah sual hna si le Bible ca le nanmah tu kha i ceih te ko ti kha biahmaiṭhi a van chim ka duhmi si i Bible ca kan rel ṭi hna lai. Next slide. Nambar 14 hika hin ai kap ko i kan za tein rel ṭi hna usih law hi tluk Bible cacang tawimi te ah hin zai timi phun voi zeizat dah ai ṭial ti kha nan kutdong rak khiak te u ti kha kan sawm hna. Study zong rak tuah pah u. Caang khat hna voi zeizat thla ti kha um ti kha nan kutdong kha rak khiak te u law ti kha sawm kan duhmi hna si. Rel ṭi hna usih. Number 14 26 in 30 tiang rel ṭi hna usih. Cun Bawipa nih Moses le Aaron sinah hitin a chim i, Zei can dah hi a ṭhalomi bu nih hin an ka zai hnawh lai? Israel mi an phunzainak, keimah cung i an phunzainak cu ka theih cang. Annih sinah hi bangin va chim tuah: Bawipa nih ka nun bangin keimah theih hnga nih nan chimmi cu nan cungah ka tuah lai. Nan ruak hna cu ramcar chungah an um lai. Cun nan dihlak i rel ciami vialte kum 20 ri in a cunglei keimah cungah a phunzaimi vialte kha Zefunneh fapa Kaleb le Nun fapa Joshua dah ti lo cu kan umter hna lai ti i chiat ka sermi ram ah khan pakhat hmanh nan lut lai lo. Rel nuam lo ngaingaimi Baibal ca si. Zai timi voi zeizat dah um? Voi li. Ha, caang 20 le caang sarihnak te a tawimi te khi zoh u law. Zei can dah hi a ṭhalomi bu nih an ka zai hnawh lai voi khat? Israel mi an phunzainak voi hnih, keimah cung an phunzainak cu ka theih cang. Lawmh i ai ralkahmi biafang cu zai a si i cucaah cun nihin ni ah hin i lawm ko hna usih ti hi minung tampi nih an chim cang i kei nih nihin ni caan ah zai a ṭhat lo deuhnak in a donghnak ah phi ka chuah dingmi cu i lawm ko hna usih ti kha si te lai. Next slide. Pareto Principle timi hi Italian economist a si i amah nih a timi cu 80-20 rule, Mirang company vialte le thil tampi ah business hna cawngmi nih cun 80-20 ti cu nan lungpiang ngai la. Mah hihi a lar taktakmi a si i tampi cu ka chim theng lai lo. 80-20 rule timi hi a ṭha ngaingaimi a si i a tlangpi in cun kan nunnak ah hin zakhat ah 20 kan tuahmi te nih hin kan nunnak ah a phi biatak tein a chuahpi. Zakhat ah 80 kan tuahmi hi a herh setsai lomi lawng te kan tuah i a phi chuakmi cu a tlawm ngai ti khi si. Le tahchunhnak ah kan nunnak caan vialte van ṭhen tikah zakhat ah 20 ca kan cawnmi, Pathian sinah thla kan cammi hei ti bantuk hi kan nunnak ah zakhat ah 80 a biapi mi si ti khi si. Next slide. Next chinchin va si ko rih seh. Kha mah hihi Pareto Principle kha James Emery White nih Khrihfabu ah 80-20 rules tiah a chuahpi ve i mah hihi Bible ca ka cawnmi vialte lakah a ṭha bik pakhat cu a si rua ti bak ah ka ruahmi si. Le anih nih a chimmi cu Khrihfabu zong hi zakhat ah 20, zakhat ah 80 tiin an i ṭhen lai ti. Mah cu zakhat ah pakul zong cu an van i ṭhen rih hoi lai i saya khai hnung zakhat ah 10, zakhat ah 10 nih hin phun cu ah cun ti zakhat ah 10 nih cun zei paoh hi a ṭha dih in an ruah lai, palh bu zongah minung a sian ti lai ti kha si ngai cu aw. Khrihfabu hi zakhat ah 80 hi amah um i um sawhmi, zakhat ah 10 nih cun kan van hon i pastor kan van ṭuan ka tein angki ṭha deuh kan van i hruk ahcun a khawt hi ṭha ngai an ti lai. A cal ngauh ahcun fim la, ha a thau pah ahcun pastor cu thau deuh ṭha ha Tikhan a ṭha lawng tein an ruah lai. Vanchiat ah sual palhnak i a va tluk hmanh ah an ngaihthiam rih lai. Minung hme si cu a sual kho ve mi pei si cu ngaihthiam ding si an ti lai. A chimmi cu a ṭha dih in an hmumi hna sin i nai kawp sual a si ahcun Satan tukforhnak a nai tuk cang ti kha va philh hlah ti. Minung hi thlarau lei in cawnpiaknak lei zumhnak lei kar kan hlannak dingah faktu lawngte le dawtu lawngte in a rak za hrimhrim lo. Kha mah cucu ka cawn ahhin Khrihfabu hruainak ah a va pi a va pipi tuk aw ti ka hmuh i kai lawm taktak khi si. Cun kha a rauh sual lai ca ka thawngṭha chim sau pah lai i zakhat ah pahra nih cun zeihmanh a ṭha an hmuhmi um lai lo, an lungtlin lo, an lung a tlinmi zeihmanh um lai lo, holh lo tein an um zong an lungtlin bia si lai lo, an bia mi nih an cohlang lai lo ti an theih caah dai tein chim lo an um bia si lai ti. Si ngai cu kha a chimmi cu zakhat ah pahra hi cu mi pakhat a fak tawnmi kha a tutan cu khoi amah he bia ruah ṭi kho si tiah na van fak ve zongah khan a chiatnak a rak chim ṭhan la ti si. Le an chim lengmang mi pastor si harnak zong hi nal taktak in thawngṭha chim ah a nal hlam he teh lih zong chim pah ko la an ti la ti. Thawngṭha chim a thiam lo tuk si le hi bantuk pastor nai cu pastor ṭuan ding si lo eh an ti la ti. A rum deuh sual si le a Pathian chaw le va ai viar la si la an ti. A sifah sual si le thla hme cam lo tuk cu zei thluachuah hme muh la. Ha. Angki ṭha deuh ai ei sual si le pastor hna nih hi bantuk i thil ṭha ti. Angki ṭhalo deuh ai ei sual si le nupi le tiang khi van sawi si cu an nu hi zei thla tuah hnga. Lai lei le bang ah cun vok nih mi dum va bauh zongah pastor vok nai mi dum va bauh cu. Vai ah Australia ah pastor vat ka duh ko timi nan um maw tiah pastor nupi pawl kha kut an thlirter hna le pastor nupi si cu si duh ding si lo ti an kut an thlir viar an ti. A si tak le si tak lo cu ka thei lo. A ngaingai te ti si ahcun a chiatnak lei rumro in a ruatmi zong hi um khawh ve a si. Nihin ni caan ah ka chim duhmi cu khoika dah na um? Zakhat ah a ṭha in a ruatmi pahra ma na um? Zakhat ah a chia rumro ruatmi pahra dah na um? Baptist Union i Australia i an lup cem Mike Mills nih ruahnak a ka cheuhmi pakhat training kan tuah i a chimmi cu Khrihfabu ah hin ti zei bantuk chim zongah a hna tla lomi an um tawn la, an um ko lo maw ti le um ti kha cu kan duh lo nain kan lung chung cun kan lu kan hei suk pah ko cu mu. Kha hna pawl nih bia an chim lengmang ahcun zeitin dah na ti hna la ti ahcun thank you na ti la le an bia pakhat hmanh ngai la lo ti. Chim hna seh, thank you na ti la a za bak ti. Kha hna pawl bia na ngaih tuk ahcun Satan nih an pialpi lai. Pathian rian hrimhrim ṭuan caan um la lo. Kha hna pawl lungtluat nai zuam ahcun Satan lungtluat bantuk si lai. Cucaah cun Pathian nih hika 80 Pathian nih zakhat ah 80 a ṭha lei zongah ai ṭom lem tuk lomi, a chia bak zongah ai ṭom tuk lomi kha Khrihfabu rian nan ṭuan tikah Pathian nih hruai dingah an fialmi hna mipi an si ti kha i thei u law cucu Pathian rian taktak a si timi kha James Emery White nih a chim i a chia lei bak i an i ṭan sual si ahcun Khrihfabu cu Satan lei party ai cang ko lai. A ṭha lei lawng te ah pastor hna a ṭan sual si ahcun Laimi vorvok bantukin na ṭha, na ṭha, na ṭha ti lengmang ah zeitik hmanh ah ralrin peknak bia a um lo tikah zeitik hmanh ah Khrihfabu a dam lo. Kha next slide. Egypt in Canaan an kalmi hi atu chan cu fim chan tuk a si i a meng zong an tah khawh dih. Mah cu ahcun Egypt ram an umnak in Canaan ram an kalnak an tah tikah meng 200 le meng 50 lawng ai hlat. Meng 200 le meng 50 te lawng ai hlatmi zei ruangah dah kum 40 an rauh? Tuak ngaingai a hau. Kha 80-20 rules kha Bible ca ning bak in kan zoh dingmi a si. Kha an chimmi cu Bible thiamsang pawl nih an chimmi cu meng 200 le meng 50 hi ṭha te i kal ahcun ni 11 ah kal dingmi bak kha zei ruang dah kum 40 bak cu an rauh. An ruah ning ah Bible ca i ṭial ning ah khin nu le ngakchia rel loin tingruk an si tiah Bible ca nih a ṭial i Laimi le Israel mi kan i lo tuk ti si i kan chungkhar cio hi ruat u law pa lawng te van rel tikah pa pakhat nupi pakhat nupi cu neih cio si cu mu fale pahnih hei ti tikah hin van tuak tikah tingkul tel cu an si la ti hi ruah si i tingkul an si la le an saṭil an arva vialte he ni 11 i an va phak lo hmanh ah a rau bik ah ni 90 rauh ding a si ti si. Zei ruangah dah cawhnuk le khuailiti a luangmi ram ah kan kalpi hna lai tiah Pathian bak nih bia a kamh hna nain ni 11 lawng rauh ding a rauh cem ah ni 90 lawng rauh dingmi kum 40 bak cu an rauh ne. An khualtlawnnak lam map in van zoh hna hmanh usih. Next slide. An i thawh i zoh u law an i hel lengmang, an i hel lengmang. Kadesh Barnea timi le bang cu voi thum bak an phan. Pathian hi ai palh hnga maw? Pathian hi a molh hnga maw? Lam chimh ma thiam hnga lo ti hi ruah lo awk a ṭha bak mi ṭha lo mi si. Next slide. Zei ruangah dah kum 40 an rauh? Mino pawl ka cawnpiak cemmi hna cu bia ka hal hmasa cemmi hna khoika ah dah vanlawng an siam ka ti hna le cheukhat nih England tina cheukhat nih a phunphun an siam nain kei i ka ti zungzal mi cu zeizong vialte zeizong vialte hi ka nai thok ti hi ka chim zungzal mi si le zei ruangah dah kum 40 an rauh? An lungthin put ruangah. Voikhat lawng chim hmanh kai za lo i an lungthin put, an lungthin put, an lungthin put. Kum 40 an rauhnak a ruang hi an lungthin put ruang bak a si. Kum hlei ko tang a phanmi Joshua le Kaleb zei ruang dah an phanh ve? An lungthin put. Bawipa cungah an i lawm. Ha, next slide. Bible ca ka rel i 80-20 rules timi ka cawn i ka lung hong ka lungai hmuih tuk hnu in Exodus in ka van rel i number ka van rel tikah ah Israel mi tuanbia zong hi mah hi bak pei rak si ko hi ti phun kha ka lung hong pem. Kha Israel mi an zainak rianrang taktak in kan zoh hna lai. Hmun 14 hmun 15 hrawnghrang ah um i Exodus in kan thok lai i number ah kan dong te lai. Kha nan theih bantukin Israel mi vialte hna Moses hruai hna law Kanaan ram cawhnuk le khuailiti a luannak ram ah kan kalpi hna lai a ti. Khuaruahhar ngaingai a simi a voikhatnak ah Moses cungah an zai. Exodus dal 5 caang khat caang khat caang 20 le caang hnihnak tiang nan rel a si ahcun kamhmi ram na chim caah Faro nih rian fak tukin a kan khinh tiah an zai. Nan rel a si ahcun Moses nih ka mi hna hi Pathian an biak khawhnak ding caah ka kalpi hna lai ti a van chim bakin Faro nih a timi cu tlakrawh kha an siam ning zat tein siam hna selaw mah belte le capawl nan pekmi tawn kha pe ti hna hlah u, anmah tein i kawl pah hna selaw cu buin cun siam hna seh a ti i mah cu bak i Moses leng i a hong chuah kai i an chimmi te kha zohhmanh u law kha Kanaan ram na chim ruangah dawh Faro na kan huatter hi na tuahmi thil ṭhalo Pathian nih thei ko seh, dan in tat ko seh tiah a voikhatnak cu Moses an ti. Sinain harsat ruang i kan zai tikah Bawipa nih a kan ngaihthiam zungzal. Mi vanchiatnak phun i kan zai tikah Pathian nih a kan ngaihthiam zungzal. Kha cucun si ko seh, a tam pah caah Exodus dal 14nak kan zoh a si ahcun kha zoh hmanh u law, ramcar an kal i Pathian bak nih Moses, na mi Israel mi hna hi kirpi hna law khika khin va riak u ti hna cu. Kal thluahmah ding a simi ah Pathian bak nih hnulei ah kirpi hna. Faro lung ka ṭhawnter lai i ralkap bu le rangleng in in dawi hna seh kha. Mah cu zoh tikah zumtu kan nunnak ah hin harsatnak ton lo le lungretheihnak ton loin Pathian dawtnak thuk ngaingai zong theih khawh si lo timi hi a fiang ngaingai mi a si. Hnulei bak ah a kilter hna. Cu ahcun Faro nih e an i hel cuahmah ko khi, khoika hmanh an kal kho ti lo khi, ramcar ah va dawi hna sih ti le fei he, nam he, rang he, leng he an van dawi ciammam hna le an hmai ah rili sen, an hnu ah thihnak vainam in sam dingmi bak an van si i mah cu ahcun Moses cungah an zai ṭhan. Egypt ram ah khan rak thi lawlaw si law ṭha lo maw? Zei ruang ah dah hika hin thi dingah tiah an nunnak liam dingin thinphan thlalaunak in an um ahcun Bawipa nih a ngaihthiam hna. Hika zawn te ah Moses chimmi ka uar ngai ngaimi cu a chimmi cu fek tein dir ko u. Pathian nih nan caah zeidah a tuah lai ti tu kha zoh ko u. Nihin ah hi si lai, nihin i Egypt mi nan hmuhmi vialte hna hi pakhat te hmanh nan hmu ti hna lai lo. An himnak cu anmah sinin ṭhial kanh a si cang. Bawipa nih a kan ven lo si ahcun rangleng zong nih a kan veng kho lo. Ka ruat lengmang. Pastor te sinak ah a dam cuahmah ko i ka hrawnghrang fak e sizung ah an va kal i an hong lawi ahcun pastor te phone an kan chawnh. Cancer zawtnak in ka zaw. Va kal i thla va cam hi fawi lo. Tukum ah hla remh cuahmah ve. Kum 14 hrawnghrang te hna a ruak cung i thawngṭha van chim. Ruah lengmang tikah zinglei kan thawh khawhmi te hna hi Pathian thluachuah a rak si. Rangleng he hriamnam he ralkap bu ngan taktak cu an himnak le kilvennak cu an sin ṭhial kan si cang. Ral an dohpiaktu hna cu Bawipa a si lai, nanmah nih zei ral ban doh hau lai lo. Cu Pathian a biami cu kan si i kha van tuak hmanh u law, zei ruangah dah Pathian nih harsatnak hmun ah kan kalter tawn? Moses na mi vialte hna hi hmailei a kal ti lo in hnulei a kirter hna, thise ramcar ah kalter hna. Zei ruangah ti si ahcun Egypt mi a ṭhawng tukmi hna nakin ka ṭhawng deuh ti hi an in dawi hna nak thawngin nan hmuh lai. Na mi nih cutin an ka zumh lai. Egypt mi hna zong nih Pathian ka sinak an theih lai. Na nunnak ah, cacawnnak ah, sipuazi ah hnu kan tolh caan hi ruah lengmang a haumi cu Bawipa nih thlarau in thuk deuh vak in ka rak hlanter si hnga maw ti kha ruah i lawmh ding si ko. Le cu ahcun kan theih tukmi si ko ca khan tampi chim hau lo i Moses nih a ṭhiangṭhunh a tuk i nihin ni caan ah liberal pawl rili sen an tan ti zong hi an zumh lo caah rili sen zong si pek la lo ti bantuk chim ah hin cun Khrihfa si lo law law kha ṭha ka ti kei cu. Pakhat pa a chim man ti i ngapi nih zawn ah nithum a dolh i ti hi cu a si kho bak lo ti zong kha ti le kei cu zawn ah nih ngapi zong a dolh ti seh la ka zumh ṭhiamṭhiam ko la Bible ca si ahcun ti si. Bible ca kan zumhmi a sining te ai ṭial ning te zumh an ṭha bik ka ti kei cu. Cucu kan Pathian a si. I rili sen an tanmi hi Pathian sunparnak a si. Kha an himnak ruangah an zai si ahcun Pathian nih a damter hna. Exodus dal 15 kan zoh ahcun Sur ram caan an phan. Kha kan theih lengmang mi si ko caah an kal i ni thum chung ti din awk um bak ti lo. Mah cu ahcun ti kha an van hmuh i ti a hong khat cang tikah cun a zelaw Egypt ram ah khan rak um lawlaw si ko la ṭha ko hnga lo maw? Kan fale vial hna te hna tihal rawl ṭam in tiah an zai i Pathian nih a ngaih ṭhiamṭhiam rih hna. Thingtan thla u law ti a thlum lai ti ti cu an din khawh. Dal 16nak Exodus dal 16nak Sin ram car an phan i rawl a van har pah tikah khan ee Moses Egypt ram ah khan cun sabel ram ah kan ṭhu le sal ve lo bang an kong an hei chim ning ah khan sabel hram ah kan ṭhu le duh tawk in kan hmur a tlor ti hna kha ai tel lo nain Laimi cu kan hmur tlor kha kan rak uar ngai cu voksa kan van ei i hei ti rong rang US ka hon ah hin Laitlang a ngaimi zong kan tam ngai ngai ve i voikhat ah camping tuahnak ah khan US kai nuam bak lo Laitlang ka ngai timi nan kut thlir u ti tam taktak nih an thlir i Laitlang ngai te khan zei me kan ngaih ding mi um aw. Egypt ram ngai mi kan tam ngai ngai ve i purun kan ei hei ti hrawng hrang sal va si ko ah cun cucu ngaih awk cu um ruam lo nain sinain Pathian nih mimte le mana a pek ṭhiam ṭhiam hna. Cun Exodus na 17 Rephidim ah an riak kan ti hal ti an zai ṭhan i Moses nih lungpi chungin ti a chuahpiak. Hi tiangah Bawipa nih a ngaihthiam peng hna kha tu khawh kan kal dingmi hi phundang deuh te si cang lai. Kan him lonak ruang, kan fale an zawt ruang, lungrethei kan um ruang, zeimaw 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 i kan zai ahcun Bawipa nih a kan ngaihthiam peng. Sinain next slide. Bawipa nih a ngaihthiam khawh lo bakmi a dal hong kal chin lengmang i khuaruahhar ngaingai simi cu kha zai lawng si ti loin Bawipa an hlawt. Kha Exodus dal 30 le dal hnihnak nan zoh ahcun Moses kha Pathian he bia ruah dingin Sinai tlang ah Horeb tlang ah ni 40 a va kai i mah cu ahcun an bia kha Laimi he an i lo ngaingai ve tiah ka ruahmi cu ee kammi ram a chimtu cawhnuk le khuai le ti a luannak ram a chimtu pa kha zei a can zong kan thei ti lo, thih nun zong kan thei ti lo. Bible ca kha cu ti bak cun dawh ai ṭial cu. Cucaah cun kha Aaron Pathian hong kan serpiak van tuak hmanh ula khuaruahhar taktak i ka ruahmi cu meitung in khuadawm in a hruai hna, mimte van in a tla, rili sen zong ai cheu phut cu bu bak i sertu Pathian, zeizong vialte Pathian tuah khotu nakin sui cawfa ai thim deuhmi Israel mi an simi hi khuaruahhar ngaingai a si. Cucaah cun Pathian kan biaknak zong ah hin a caan caan ahcun hika nih a kan cawnpiakmi hi a ngaingai te ti si ahcun Pathian kan biaknak zong hi a ngaingai te ti si ahcun mah diriam zawng te kan van biak duh zawng te hna khi a hung um ve tawn i mah cucu Laimi kan siasel rak si ngai cu. Tampi chim kha a ṭha tuk lem lo i minung hi siasel hi kan rak duh kan rak nei cio hna i anmah zong cu Moses le Pathian nih cutluk a hruai bu hna bak ahcun sui cawfa siasel bia kan i thim ko. Pathian nih Moses cu a chawnh. Ha, nan theih dih ko caah na mi hna nih khuaruahhar in ningzahnak anmah cung le nangmah cungah tlunter cang. Rianrang in va tlun tuah. An hong ṭum i Joshua le Moses cu an si caah Joshua nih a timi cu ee kan riahbuk ah ral dohnak thawng ka theih. Moses nih a timi cu Joshua ngai hmanh. Mah hihi ral sungh cikcek i ṭahnak aw zong a si lo, hlasak aw a si. Kha thangṭhatnak in hla sami an si. Sinain mino sin zongah pakhat te van chim ka duhmi cu hlasak paohpaoh hi Bawipa ai lawmhmi a rak si theng lem lo. Nunnak tel loin hla uar ngaingai i Khrihfabu he ṭhen tiang hna hla uar i ha hoi cung tum nih a chimmi ka uar ngaimi pakhat a rem zong ka rem pah lomi pakhat mino hi ka ka dawt tuk ve hna ka ka kalpi tuk ve hna ka dirkamh tuk hna hoi cung tum nih a chimmi ṭha ngaingai ṭha lo ngaingai ti ka ruahmi pakhat cu Satan nih hin praise and worship in night club kha pulpit cungah a ṭhial la ti ka thinhang ngaingai. Sinain hmaan dawh ngaingai zong si ve. Kan i ralrin lo a si ahcun a ngaingai te ti si ahcun kan Khrihfabu kong hi pakhat te van chim ning law kum 70 hrawng hna Satan cu sung in a chuak ti ti bantuk hna he duh zong duh lo ah tuahter hna khi a ngaingai te ti si ahcun tar pawl ca thongthlak phun khi an rak ruah cawh. Le cucaah cun thangṭhat paoh le si sorry thangṭhat paoh si lo hlasak paoh le music tum paoh paoh zong hi a rak si thlu lem lo. Kha hlasak thawng a si. Kha thangṭhatnak ah hlan sa ve ko cu sinain Pathian thangṭhatnak si loin sui cawfa thangṭhatnak a si. Nihin ni caan ah chim ka duh taktakmi cu mah cu ahcun an hong kal i lung catlappi cu a hlonh i mah cu ah a tawinak in hei chim ko sila Pathian rian hi vawlei cungah rian ṭha bik, rian sunglawi bik, rian nuam bik a sinak kha hika zawn tein van chim ka duh. A hei ṭhat tuk ning Pathian rianṭuan a ṭhat tuk ning ṭhat tuk ning hi fian lo ahcun a bikin musician Lai musician hei ti ko usih Khrihfabu nih kan her tuk hna i Malaysia Kawlram tiang zong in cah tiang bak hi kei ka duh. Sinain Laimi kan musician pawl le a caancaan i Pathian rian i kan herh taktakmi computer thiam hei ti bantuk pawl hna hi a caancaan ahcun a poi tukmi cu Pathian rian a sunlawi zia an theih ve lo caah a theimi an tampi sinain a caancaan ahcun a har ngaimi cu zaangfahnak tein piano hong tum ko zaangfahnak tein guitar hong tum ko zaangfahnak tein hong kan hruai ko ti peng a hau i a poi tuk hi ka ti. Pathian nih talent a kan pekmi thiamnak te pawl hna hi Bawipa sunparnak caah hman a hei ṭhat khawh ning ṭhat khawh ning kha hnek chom Pathian rian ṭuan hna hei ṭuan ve ṭhiamṭhiam hei ti ve ṭhiamṭhiam hei hlawk lo ning tuah hmanh u. Moses nih nihin ni ah Pathian rian ai thim dingmi Bawipa ca ka dir ko lai timi hika lei hong ti i cu ahcun anmah lungtho te bakin Levi mi pawl kha an rak ra kha van tuak man u. Pathian rian ah anmah lungtho te bakin an hong le nihin ni tiang mah cu ni thok in nihin ni tiang Levi mi pawl cu zeitik hmanh ah rian nan ṭuan ti lai lo. Midang nih an pekchanhmi chaw le van nan nung lai. Pathian sal nan si lai. Pathian rianṭuan nan si lai. Van tuak hmanh u. Kei hna hi lungler ka hei si ko le ka hong tlung le mino nih an van ka don ṭhup cu mu. Dawr kan kal poah ah hin khuazei bawi bang zei sa thla na duh la? Zei thla na duh la? Ruah lengmang tikah Pathian nih a kan cawisan ning a ngaingai te ti si ahcun sangpum te pawl i thawngṭha chim hna an van in thiah hna ahcun ṭhutnak ṭha bik dawh an in pek hna la cu Pathian rianṭuan ṭhat ning hi. Cu ni ah anmah lungtho tein Levi mi pawl kha ka le an hong i mah cu voikhat te biakhiahnak ruangah Bawipa rian an i thim ruangah lungtho tein an i thim ruangah a chan lawng hmanh si lo vawlei a dongh hlan lo Pathian nih a cawisanmi hna le a rianṭuantu ai thimmi hna si. Music kan thiamnak zong hi kei ka chim lengmang. Choir zong, solo sak zong, music tum zong va thiam ngaingai hmanh law Laimi ca le biakinn ca nai pe cun cu na thiamnak cu thiam lo ṭha deuh. Mi vialte nih kan in uh, nai theih lo ka ring kan in sawi. Sawi dingah music na thiam. Thiam lo ṭha deuh. Thiam lo ahcun kan uh hna lo cu aw. Hi tluk thiam mi hon hnga lo kan ti le a um lo karah khan pastor rin Khrihfa upa in eh ti lo law law ṭha ko ne hi ti hrawng kan ti. Pathian nih tele na kan pekmi Bawipa cah sunparnak cah hman hi a ṭha tuk. Tu i an van chimmi ka uar ngaingai mi a caan caan ahcun keimah zong hi hruaitu pawl cheukhat nih an ka timi cu pastor hna nih hmun hnawm char ahcun zeitin me Khrihfabu kan hruai khawh la, president hna nih a tang rumro um ahcun cucu hruaitu si lo. Kei ka ruahmi cu Pathian nih hmun hnawm pakhat te ka charmi hi a philh ahcun biaktlak Pathian si la lo. Kan i theih lo kar tein zingka kan thawhtertu damnak kan petu Bawipa si. Cu ni ahcun lungtho te bakin Levi mianrai Pathian rian an ṭuan i minung thomthum tiang an thah hna. Mah cu i an thah an zainak cu kha Moses hi zeiti a si kan thei lo. Ha Laimi kan lungthin a tawi tuk ning, kan lungthin a tawi tuk ning, ni 40 te hmanh Israel mi nih an hngak an hngak huam lo. Laimi kan lungthin a tawi ngaimi cu keimah hi khual tampi cu ka tlawng lo nain Australia hna cu ka va tlawng ve. Mino pawl hna nih motor an hei ka mongh piak, ka hei zoh hna. Khrihfa upa ai lek ngaimi hrawng hna nih motor an van ka mongh piak. Hiti motor kan van i ton i i kianh ding seh kan pahnih lawng rau. A brik te van lamh piak ding ah khin tua man seh kan pahnih te hei lamh piak ah Bawipa nih thluachuahnak in pe seh a hei kan ti lo hmanh a vai lawm ngai ko la cu. Pian duh lo pet kan hei ṭhuat cu. Seh kan pahnih te hmanh kan thin a tawi tuk. A poi taktak ka ti. I a pastor ka sinak hi motor mong mi zong nih lungsaunak hi thei hna seh tiah lungsau tein motor mong kai zuam. Kan lung a tawi tuk ruang hin i vuak zong hi chuak lengmang cu. Ka naupa ka cawnpiakmi cu zeimaw caan ah khan an nu kha kung fu hrawnghrang kha rak hmang pah le tu cu a piangthar tuk cang i kai lawm taktak i ka naupa seh kan pahnih te dawh si ko cu hi ti bak na van ti ah khan seh kan pahnih te ruat ta law hi tluk ka nupi Pathian nih a ka pekmi ti te kha van ruat ta law na vua bal lo seh kan pahnih te si ko. Kei zong hi ka nunnak ah ka hman bakmi cu a caan caan ah lungretheihnak, ngaihchiatnak a si lo ning in ti kan kan hmang kan tong ve, kan tong tuk. Email hi ka ṭial bia cun a fak hlei cu um lo cu van rel ah khin fak taktak ding in na dam maw ti zong na dam maw hei ti hrawng i rel ding phun khan ka ṭial i kuat ding bak khi tang cang. Cu ahcun keimah zong nih seh kan pahnih hrawng te i sum u law ti ka tuak kha te ka ti le kua rih hlah ning, thaizing ah si te seh ti lungsau ka van cawnnak nih zapi hmai ah mualphonak in voi tampi a ka khamh. Israel mi ni 40 te an zai, an hngak kho lo lo an zai cu a kan hruaitu pa kha zei can zong kan thei ti lo an ti le anmah in hruaitu an i thim. Cucu Bawipa an hlawt tikah zeitik hmanh ah ngaithiam hna lo. Number 11 a sau pah ruahmah cang i number 11 rawl a thaw lo ti an zai. Rawl kan nei lo ti si ti lo, rawl a thaw lo ti an zai kha. Number 11 khi rel hmanh u, mim te le mana rumro ni fatin zeihmanh si ti lo, Pathian pekmi thluachuah i zai hi mah hi cu i ralrin taktak a haumi si kha. Rawl an neih lo caan ahcun rawl pek hna cu sinain mim te le mana lawng te vei ah khan cun Egypt ram ah khan cun nga sa nga sa bel ram ah purun phazeti an van ti thluahmah kha paruk hrawng don chim kha. Cucu he bak kan um i kan cun zing chuak zan lei chuak cu lawng te an ti. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a ngaingai te ti si ahcun a rel in rel cawk lo dingmi US ummi Australia ummi zeitluk in dah Pathian nih thlaw kan chuah ti theih na duh ahcun atu i Malaysia i lungrethei i Kawlram le a kir duh ti lomi hika lei le lanh duh ti lo i a ummi pawl an nunnak ah khin an kedenh vai danh law nikhat tein va um hmanh Bawipa ṭhatnak tam tuk na theih la. A zai hi zai ding si lo. Cun nambar 12 nak ah mah mah cuka cu an van zai tikah rawl a thaw lo an neih ciami Pathian pek ciami an zai tikah an umnak kha mei nih a kangh hna. Pathian nih a ngaithiam bak hna lo. Nambar 11 nak ah nambar 12 nak ah Moses cungah an zai ṭhan. Kha Pathian nih talent ṭha ṭha tampi a kan pek. Pathian nih thiamnak tampi a kan pek. Pathian nih prophet si thiamnak, Pathian nih hlahruai thiamnak, Pathian nih holh theih lo holh khawhnak, Pathian nih thuk hlei in thlarau a kan pek. Mah hi ka zawn te hi ruah ngai ngai hau. Miriam le Aaron nih an i thawh zau i Moses lawng maw Pathian nih a chawnh kha a kan chawn cio lo maw? Moses bia lawng ngai hlah u, kanmah zong kan ngai cio. Khrihfabu ah hin a ngai ngai te ti si ahcun thlarau laksawng tampi a pek hna tikah zeitik hmanh ah hruaitu dohnak a si bal lo. Khrihfabu kha pum nge bantukin kan ti khawhnak zawn cio ah rak ṭan hi a si. Le Laimi zong nih kan herh ngai ngaimi cu evangelist le pastor te rian ṭuanṭi khawh hrimhrim hi kan herh tukmi hi a si tawn i a caancaan ahcun evangelist nih pastor te van doh khawh deuh poah le van chim poah ah khan tha nuammi hi kan tam ngai ve cu aw. Tikhan si i Saya rual uk hna cu a chim bakmi si ko an ti le hei chim ko ning law Thlantlang ah khan biakinn ṭha taktakmi Johnson Memorial Baptist Church nan thei ko lo maw? Sianginn pawng te ummi kha a thlang ah khan kal an ti le a hei zoh le hell tla ding pawl zuatnak le cawmnak cu ṭha ko dawk hi hei ti an ti le khati rumro i hmuh zongah khan Khrihfabu he a ṭhang kho lo. Ṭuanṭi a hau kha a si ahcun Pathian nih Aaron le Miriam cu ra nih hniku thlam chung i tong hna sih tungpi na rak ra i kha profet ka fialmi vialte hna hi annih cu mang le a thlam lawng ka chawnh hna. Sihmanhsehlaw inn vialte a neitu ah Moses cu ka chiah. Hmaitonh tein ka chawnh. Vawlei cung vialte lakah Moses hi minun nem bik a si. Kha Moses zong cu an cohlang kho ruam lo cu. Le kha ti van si tikah Miriam cu thinghmui nih a tlunh colh i Aaron a tlunh ve lo zei ruangah tlunh ve hnga lo. Aaron cu kan sual kan palh tik zongah Bawipa hmai ah sual phuan hi biapi taktak mi si. Hrubu taktak in khua kan rak khuan sal me le kan hmur nih a chim sualmi ruangah hong kan ngaithiam. Zeitluk in kan sualnak tam hmanh seh Bawipa sin ngaihthiam kan hal ahcun Bawipa nih kan ngaihthiam. Bible ca kan relmi dambar 14 kan rel tikah Kanaan ram luh an duh ti lo. Kha 80-20 a lut cang lai, minung 12 thlah hna, minung pahra a tam deuh. Kha pahra le pahnih kha 80-20 bantuk bak cang cu mu. Pahra pawl nih an van chim i an lian tuk hringhran Nephthalim miphun an si, Ainak fapa an si, an lian taktak an i zawn. Kha bia an hei parh ve khawh ning cu annih cu eitu an si, mikei an si ti phun ka dawh si cu. Kannih cu khaubok kan bantuk kan si. An Bible ca an ṭialmi te khi va rel hmanh u. Cuti ngaingai cun si la lo cu. Kha biasiphai a ṭhawng tukmi pawl nih an van phai ciammam ahcun mipi vialte an thin a phang tuk cang i Egypt ram ah thlanmual um lo maw? Hruaitu thar i thlim si law kir sih. Cu bak ahcun Pathian nih a chimmi cu Israel mi hna an phunzainak vialte he ka theih cang. Hruaitu an dohnak hna, keimah an ka dohnak ka theih cang. Cucaah cun zeitik hmanh ah ka nun bangin mah hi bia hi a cang lai. Cazin rel ciami, rel ciami a simi vialte kum 20 cung a simi hmanh Joshua le Kaleb dah ti lo cu kamhmi ram an phan lai lo. Kha Joshua le Kaleb cu zei ruangah an chimmi bia kha ngai hmanh u. Pathian a lungtlin ahcun a kan pek lai i kan rawl an si lai, va kal hnawh hna usih. Pathian belte cu do sawh hlah usih. Kha khua kan ruah tikah Pathian tel lo i khua kan ruah tikah cun ral hi an lian tuk zungzal. Biasiphainak hi a lian tuk zungzal. Sinain a tlawm deuh te minung pahnih nih ral dotu dingmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a si ti kha an hmuh. Kha a sau pah caah next slide. Next slide. Si ko rih seh, kan lanh cang lai. Kha vial khan va si cang selaw. Zai phun hnih anmah tein an zai ahcun Pathian nih a ngaihthiam zungzal hna. Moses cung i an zai i Pathian cung an zai ahcun Pathian nih thah hna. Moses le Pathian cung an zai ahcun dantatnak fak taktak in a tlunter. Next slide. Mipi khoika dah kan um? Kan zai lai maw? Zai cu thihnak, zai cu lamtluan lonak, zai cu kamhmi ram phak lonak, zai cu ni 11 phak dingmi kha kum 40 rohnak. Thla kan cam i Bawipa nih pek ko ding te ai ready mi kha kan zai lengmang tikah ni 11 phak dingmi voikhat te kan thlacamnak leh ko dingmi zong hi caan tam tuk hna a rau sual ma? Mipi khoika dah kan um? Kha 1807 lio ah US kong a ka relmi ka uar ngaimi pakhat Robert Fulton nih a voikhatnak bik ti cungah amah tein seh in a kal khomi vokkuang lawng ka siam lai, rak zoh cio u tiah thawng a thanh i mah cu lio ah cun minung tampi an rak ra i kha mah cu ahcun kawi le duan um ti si, hawikom pahnih. Mah cu ahcun tikam ah cun an zoh ve ko i vokkuang lawng mah tein kal la ti cu si kho bel la lo. A kal a kal ahcun ka hngawng, mirang holh ahcun ka hngawng ti cu um lo nain I bet, kai I bet ti cu mino nih cun nan theih ko la, ka hngawng ti bantuk bak khi si le kha Robert Fulton nih cun zoh law, zoh law, vawlei cungah a voikhatnak bik seh in a kalmi vokkuang lawng kal cang lai ti drrn a van a van ti le a kal ciammam le mah cu bak ahcun kawi le dua pawl nih cun zei in ti hoi ti si ahcun cu seh kan pakhat bak ahcun a dir a dir khua cun ka hngawng ha a kal kho bak la lo timi cu a dir kho ti la lo an ti hoi ko cu. Ha a dir kho ti la lo la kal la le an va thi colh la, a dir dir kho cun ka hngawng. Vawlei cungah hin zai lei kap ah i tel lo dingmi hi ruah lengmang hau. Khoika dah kan um? Kha a ngaingai te ti si ahcun khual ka tlawn ah hin minung vialte hi vawlei cungah hin khual hlah man tlawn viar tiah ka ruat. Sizung ah ka kal hoi le vawlei cung hi mizaw lawng te hlah man si rua tiah ka ruat. Hillsong te pawl ah an i pum le vawlei cung hi Khrihfabu lawng te hlah man si rua tiah ruat. A ngaingai te ti si ahcun Bawipa ṭhatnak hna ruah kan kawlmi paohpaoh hi kan hmuhmi si. Bawipa ṭhatnak na ruah ahcun Bawipa sinah lawmhnak bia chim dingmi hi a tam tuk. Zai ding na chim ahcun zai ding cu a tam tuk lawmlam. Sizung ah ka kal paoh ah hin Bawipa kai lawm ti loin um khawh si lo. Hi vialte a dam lomi lakah Laimi lebang cu kan rak eidinmi pawl kha van ruah ah hin khual kan tlawn i ti a luan bel lonak ti zong tin kan van ti kan van din, kan paw hi seh bantuk ma si hnga, a hei rial viar ko. Nai ah khan Sia Thawng nih saruh kha van vei le ka hawipa nih saruh cu ei ca oi ding si ti le saruh kan hei ṭam ning ruah tik Bawipa sinah i lawmh dingmi hi tam tuk. Kan Kawlmi te hi kan hmuhmi si zai ding lawng te kan Kawl ahcun kan zai peng ko lai. Hruaitu kan do hna maw? Hruaitu do cu Pathian nih thahnak, thinghmui nih tlunnak. Pathian kan zai hnawh lai maw? Zai hnawh lai lo. Kha next slide. Joshua le Kaleb Bawipa sinah ai lawmmi cu Kanaan ram an co. Ṭih ding an tong ve, zai ding an ton ve, an tonmi ai khat dih nain Bawipa cungah an i lawmh caah kamhmi ram an phan. Ngiatthlai ding an va kal ve, mitsur ruang zong an hmuh ve, mikei bantuk an hmuhmi hna zong an hmuh ve, sinain an hmuh chihmi cu Raldotu Bawipa a si. Teinak petu Bawipa a si. Himtertu Bawipa a si. Lawmhnak chim dingmi Bawipa a si. Bawipa an hmuh chih. Kha a donghnak bik ah Khrihfabu damnak caah mipi a zaimi si loin ai lawmmi lungput ngeih kan herh. Bawipa nih a kan thimpiakmi hna nawl kan zulh zong hi a herh. Pathian cungah kan i lawmh a herh. Lawmh dingmi na kawl ahcun tawl le cheng na hmuh ko lai. Zai dingmi na kawl ahcun zai dingmi tampi na hmuh lai. Thla kan cam tik zongah ni 11 phak dingmi kum sawm lian rauhmi kha van tuak ulaw Bawipa kai lawm ti lengmang tu hin thlacam hna hi hlawhtling deuh. Cucaah cun a zaimi nakin ai lawmmi si ko hna usih. Kan thawngṭha chimmi kan zate ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.